dami. Ay, wala na po yung mataba. Mataba din. Pinagalan yung mataba. Malulunod din. Yung batang babae. Yan! Yan! Dali! Dali! Puro pera. Nakadali. Ayun o, yung salamin ata o. Yung salamin, long. Ay, long, ayun o, yung salamin. Yung salamin, long. Yun o. Ayun, kita-kita ko yung lalim. Ayun, nakahilong doon. Nakita ni Budong. Hindi na yung salamin ko ha. Isa-isa. Isa-isa daw. Ligaya nila. Maganda talo, bilog yung mga lagayan. Yan o, meron ko. Ay, si Cardo, minadali si Cardo.